mencionar que la adopción de los perros es más importante. En vez de estarlos comprando y escoger uno bonito, ¿por qué no los adoptan? Fíjate cómo son una monada. Todos tienen sus. Todos los perros son iguales y merecen ser tratados de la misma manera. Cariño. Porque los perros que están en la calle y no los adoptan, los duermen. ¿Y sabes qué es dormir? ¿Qué es dormir la de la vez? Es que los mueren, los matan con una inyección, que es la inyección letal. Y por eso se merecen que los adopten, porque son buenos perros, ¿se dan cuenta? Porque todos se... ¡ay! Son un amor de perros. Están bien chulos. Y eso es todo. Besos, se cuidan.